Ciao a tutti, ciao, bentornati a questi appuntamenti di Ludenz dedicati agli attraversamenti in diretta, live di esperienze, videogame che hanno in qualche modo interessato l'attenzione del progetto Ludenz per, se vogliamo, delle virtù che non sono soltanto ludiche da un punto di vista del mero intrattenimento, della capacità di poter intrattenere perché creano uno spettacolo visivo, uno spettacolo di performance, ma più che altro per i possibili discorsi culturali che vengono generati attorno all'opera presentata. Io come sempre sono Luigi Marrone, sono cofondatore del progetto di critica cultura videoludica indipendente di Game Culture chiamato Ludenz e sono qui a presentare per Ludenz Kentucky Road Zero, videogame del 2020, l'edizione TV Edition pubblicata nel 2020 che raccoglie 5 atti, perché il gioco è stato in precedenza distribuito separatamente per quanto riguarda questi 5 atti che lo vanno a formare in un periodo che va dal 2013 al 2020, quindi parliamo di 7 anni di distribuzione. Saluto come sempre Logan che in realtà in chat tramite Ludenz Official si è collegato, ma ovviamente è il cofondatore di Ludenz e quindi ha l'accesso alle chiavi alla chat qui su Twitch. Non ancora senza... Ah, sì, mi sta rispondendo praticamente. Lui ha curato anche l'editing degli ultimi video che stiamo facendo e quindi gli ho chiesto se ci sarà una cover, un'immagine di copertina per i due, ma mi ha risposto che non c'è ancora, senza iPad mi sento nudo. Povero l'iPad, povero Logan che ha perduto il suo iPad ieri. Um, una cosa volevo dire prima di ricominciare, dall'inizio dell'atto quarto, anzi dall'interludio, prima dell'atto quarto, è che mi sono andato, diciamo, a rivedere le possibilità narrative dell'ultima esplorazione che è stata fatta dell'atto 3, dell'atto terzo e mi sono perduto alcuni dialoghi, alcuni aspetti che erano interessanti, ma questa è anche la natura di questo videogioco. Ci si può perdere aspetti interessanti, nonostante la storia prosegua comunque, così come è stata programmata e messa anche secondo un ordine abbastanza pseudo-sequenziale. Ehm, Prima di lanciare la sigla e di buttarmi nell'interludio e poi nell'atto quarto, dico che siamo arrivati al clou, secondo me, cioè il clou, se vogliamo, la parte più densa di significato e di senso, non che altre parti della costruzione dell'opera non lo siano state, ma questa in particolare vede il discorso economico, il discorso della privatizzazione, se vogliamo anche corporea, fisica, carnale dei debitori, dove il nostro Conway si sta lentamente trasformando in uno scheletro, poiché ha contratto dei debiti per quanto riguarda una frattura che ha avuto a una gamba e nell'ultimo atto, nell'ultimo attraversamento che è stato fatto qui di Kentucky Road Zero abbiamo visitato proprio questa distilleria dove la produzione del whisky, questa compagnia che si occupa appunto di distillare il whisky, cerca di far ripagare i lavoratori che hanno contratto dei debiti facendoli lavorare. Quindi fondamentalmente, da quello che mi è parso di capire, vedere gli scheletri lavorare all'interno di questa fabbrica è come dire scheletri che hanno impegnato i loro corpi, che hanno impegnato la loro possibilità di essere liberi e quindi sono legati alla fabbrica per dei debiti contratti, che è una realtà ovviamente, se parliamo dal punto di vista economico, oltre che filosofico, attualissima, sempre attuale, no? Nella storia ci sono stati tantissimi esempi di
Ma se la storia, io penso anche che nel vivere, no, il fatto di dover far fronte ad un debito, che poi è quello che abbiamo, se vogliamo, anche nei confronti della vita, perché poi parliamo di un debito esistenziale, personaggi che hanno dei problemi riguardo aspetti vissuti in passato, dei nodi non risolti, dei problemi da sciogliere, che li hanno portati a questa concezione nel contrarre i debiti. Quindi parliamo anche di, se vogliamo, di un'idea karmica, se vogliamo di un'idea di economia, se vogliamo, politica del proprio essere, del proprio tempo. Parliamo di diversi aspetti legati a Kentucky Road Zero. Conway, da quello che sappiamo, uno dei protagonisti principali dell'esperienza di Cardboard Computer, ha firmato un contratto quindi per lavorare in questa distilleria e quindi fondamentalmente impegnarsi, se vogliamo, a vita fisicamente con questo lavoro, e ciò vuol dire che è stato costretto tra l'altro a bere un cicchetto del whisky che viene prodotto, lo Hard Times, questo whisky prodotto in questa distilleria. Lui che, da quanto abbiamo capito, ha problemi con l'alcol, quindi ha dovuto firmare questo contratto anche perché non poteva rifiutarsi, perché il viaggio all'interno di questa distilleria è costato qualcosa che lui adesso deve ripagare, perché c'è stata una guida, questo Doolittle, che lo ha portato in giro e dice non si può sfuggire adesso ai debiti che sono all'interno diciamo di questa relazione che si è creata. Noi dobbiamo ancora raggiungere la root zero. Questo è quello che è programmato, diciamo, il gruppo a fare, il gruppo di personaggi che sono coinvolti. Non ho idea ovviamente di come si svilupperà questa cosa, ma ci tufferemo proprio adesso. Non prima di aver inviato la videosigla di Ludenz, i 30 secondi che salutano l'apertura e la chiusura delle nostre live, realizzata da Gianclaudio Logan, che è ancora in linea, che salutiamo. Fra 30 secondi ci vediamo qui. Eccoci qui. Come sempre andiamo a impostare la cattura mettendo una risoluzione Full HD in modo che si leggano meglio le scritte, i testi, a discapito della videocamera, ma non ci interessa. E ci tuffiamo all'interno della fine dell'atto terzo. Continuiamo esattamente. E abbiamo qui, qua e là lungo l'eco, che abbiamo visto è un fiume dal quale prendono l'acqua per distillare il whisky, e poi c'è l'atto quarto. Vediamo un po' questo interludio dove ci porta. Ciao da Mare77, un saluto anche a te, è un bel pensiero il tuo passaggio da queste parti, grazie mille. Allora, abbiamo un telefono rosa con un numero, c'è un prefisso e un numero telefonico. Questa cornetta possiamo tranquillamente comandarla. Con l'analogico sinistro possiamo muoverlo, mentre con la croce direzionale, sto giocando su un Nintendo Switch, ripeto, possiamo comporre questo numero. L'unico numero è lì, per cui non penso che potremmo comporre altri numeri. 270 3 0 1 5 7 9 7. Squillo del telefono.
You have dialed into Here and There Along the Echo, a guide to the Echo River for drifters and pilgrims. This guide is a public service provided by the Bureau of Secret Tourism. Ok, facciamoci questo giro. Prenotiamo. For a menu of our resources, press 1. If you have an extension to dial, press 9. For more information about our organization, press 3. If you don't remember dialing this number at all, press 5. To hear these options again, press 0. Sarei tentato di mettere il numero 5. Cominciamo dall'1. For historical sites along the Echo River, press 1. Ok. For a guide to the river's flora and fauna, press 2. For help identifying an unfamiliar sound, press 3. If you're holding a snake right now, press 4. To hear these options again, Press press 0. Ok, cominciamo dall'inizio, vediamo un po'. Well, if you're dialed into this here informational resource, then you're a certain kind of beachcombing, bat-calling sightseer. So let's take a driftwood inventory. For a diver's guide to underwater islands, press 1. Ok. For forgotten places, press 2. For restless places, press 3. For what little we know of the iron pariah, press 4. For food and drink recommendations, press 5. To return to the main menu, press 6. To hear these options again, press Voglio 0. soltanto vedere quanto si allungano eventualmente le conversazioni, se vado sull'1. Perhaps it's the violent displacement of natural gases. Perhaps the river tilts to face the moon, slowly changing the angle of its surface over time. Some sailors blame corked rocks. Whatever the geological explanation, the islands of the Echo River are mostly transient, rising and diving on some inscrutable schedule. The following islands are presently underwater. Whippoorwill Island, Succiacapre. Angled Ok. Island, Endless Island, Island of Ringing, Island of Cones. This list is current as of now. For a diver's guide to underwater islands, press 1. Ok. For forgotten places, Andiamo ai luoghi press 2. abbandonati. For secret tourism, forgotten places are the vital spark. Take no pictures here, nor souvenirs. Write no travelogues. We will discuss these places now in vague and qualified descriptions. Ok. For the town with no roads to it, press 1. No. For the silo of late reflections, press 2. For the monument to something that we don't remember what it is, press 3. Vado all'1. There is a town which has its own roads, but which no other roads connect to. They send and receive mail. There is a school, and so on. But what I want to tell you about now is the horses. There are horses living wild in this town. I forget how they got there. They don't stay in stalls. They sleep outside. They walk through the town, on the streets, or on the sidewalks, and the people of the town think of them as elegant, wordless neighbors. For a diver's guide to underwater islands, press 1. For forgotten places. For secret tourism, forgotten places are the vital spark. Take no pictures here. No, for the town with no roads to it, press 1. Silo degli echi.
For there is a silo so tall and strange that it can take years for an echoing word to bounce from bottom to top and then bottom again. If you wait patiently, you may overhear the conversations of earlier visitors. I once had an argument there with a dear friend, but I forget what it was about, and we haven't spoken since. Maybe I'll go find out someday. For a diver's guide to underwater. For secret tourism, forgotten places are the vital spark. Take no pictures here, nor souvenirs. Write for the town with no roads to it, press 1. For the silo of late reflections, press 2. I suppose it must have been an important event if we felt we needed to commemorate it. The monument looks like it was a lot of work to put together. I wonder if it was a happy occasion, something we were celebrating and didn't want to let go of, or if instead it was something so horrible that we never wanted to forget it, for fear that we'd accidentally do it again. There isn't a plaque or anything. I guess we didn't think we'd need one. For a diver's guide to underwater islands, press 1. For forgotten places, Press 2. press 2. For restless places, for the cluttered Luogo place, ammucchiato. press 1. Ok. Luogo For the allagato. flooding 2. place, press 2. For a list of the places where people can't sleep, press 3. Ok. There is a place always cluttered by debris floating along the water. Otherwise, it's unremarkable. In fact, the only way to find it is to notice that there happens to be more trash there than anywhere else around. I wonder why that is. For a diver's guide Okay. to underwater. For the cluttered place. There is a place that regularly floods. I first saw this place years ago when an acquaintance of mine, an artist, built an installation there. The work was very complicated. All of her artwork is. I remember it was made from huge piles of recycled newspapers. Unfortunately, she wasn't able to complete it before the flood came and wiped it out. The next time I passed by this place, it was full of young men and women on bicycles. They'd built a track weaving through the soggy ruins of my acquaintance's flooded artwork. The rising water level quickly made it too dangerous to ride in anymore, and many bicycles were crashed and abandoned. The last time I saw the place, it had been repurposed to store handmade pottery earmarked for sale out of state. By the time I arrived, there was just a pile of ceramic fragments dashed by floodwaters against rusting bicycles and gray pulp. I've heard recently that this place has been reclaimed again. Surely this time, things will be different. Certamente. For a diver's guide to underwater. For the cluttered place, 1. press 1. 2. Per una lista dei For the luoghi flooding place, dove press posso 2. dormire. 3. People can't sleep in the wet grass or on the bridges of New Königsberg. They can't sleep anywhere near Lake Lethe because it's too large. Nobody can sleep with their toes in the river because it's too cold. People can't sleep where I sleep because I'm all knees and elbows, and anyway, there isn't enough room for both of us. I'm not sure if anyone can sleep on the deck of the Mucky Mammoth, but I'm certain they can't sleep on the trash barge because of the smell. If you have anything to add, please call us back with extension
7360. 7360. For a diver's guide 7360. to underwater islands, press 1. For forgotten places, 7360, me lo devo press 2. segnare. For restless places, press 3. Ok. For what little we know of the iron pariah, press 4. For food and Vediamo drink 4. recommendation, the iron pariah is just what she's called along the Echo River. Of course, she once had another name, but it's been scratched away, maybe out of shame? Or maybe she took a bend too sharply and left her true name on a rock. So, what else? We know she was in the war, but neither side would claim her. We don't know if anyone's aboard. She drifts along the water and commands a wide berth. Tourists, if you hope to document the iron pariah, I fear you will be disappointed. She has a beguiling way of vanishing from photographs. Steer to shore and let her be carried along in silence. Pilgrims, I wouldn't dare to interfere. Ok. For a diver's guide to underwater islands, press 1. For forgotten places, press 2. For restless places, press 3. For what little we know of the iron pariah, press 4. Consigli For gastronomici. food and drink recommendations, press 5. Qua abbiamo visto tutto. For secret tourism, forgotten places are the Ok, vital spark. ok. For the town with no roads to Sì, it, abbiamo visto press tutto. 1. For the silo of late reflections, press 2. For the town with no roads to it, press 1. For the town with no roads to it, press 1. For the silo of late Sì, voglio tornare reflections, dietro. press 2. For the monument to something that we don't remember what it is, press 3. Non si può tornare dietro, ok. I suppose it must have been. I wonder if it was a happy occasion, something we were Skippiamo. celebrating, and there isn't a plaque or anything. For a diver's guide to underwater islands, press 1. For forgotten 2. places, press Ok. 2. For restless places, 3, press 3. 4, For what 5 little we allora. know of the For food, press Cibo 1. 1. For drink, press 2. To return to the main menu, Cibo. if you plan your journey along the Echo to be a slow and thoughtful one, you will surely want to eat. It's true, and even advanced preparation can still fail you. Maybe the food you've packed will fall in the water and be spoiled, or it could be stolen by a bat. Well, the water sustains all travelers. Catch it yourself in the river, or have something prepared for you at this place out on the lake. Che guida. The restaurant is called, well, it's out on Lake Letha. It has to be out there where the water is deepest. If you go early in the morning, you might see the diver bring in his nightly haul. Weird creatures from weird depths, fish, crabs, jellies, things we don't have proper names for at this elevation. Sam and Ida's. That's the name Sam of it. and Ida. Sam dives, Ida cooks. Unique fare and uncommon conversation, to say nothing of the decor. If you do stop by, tell them I said hello, and that they're always in my thoughts and prayers. For a diver's guide to underwater islands, Sempre 5 For e food, andiamo dal press 1. bere. For drink, press Drink. 2. The water is fine, but more adventurous tourists will surely be looking for stronger stuff. Saranno i liquori? Move quickly along past any strangers The hard with times. cheap bourbon flasks. You can get that hard times Eccolo lì. rot gut anywhere. If you're traveling by boat,
you'll want the traditional seafarer's liquor. As it happens, there's a watering hole called the Rum Colony, wholly devoted to the stuff. You know, mixed with sugar and bright colors. I've heard it's excellent, but I never drink the stuff. I take my spirits clear. For a diver's guide to underwater islands, press 1. Abbiamo visto tutto. For forgotten Conosciamo places, adesso press 2. cosa potremmo trovare For attorno restless places, press lungo 3. il fiume For what little we Ico know of the iron e il pariah, press 4. lago Lete. For food and drink recommendations, press 5. To return to the main menu, press 6. To hear these options again, press 0. Welcome home. Ok. For historical sites along the Echo River, press 1. Fatto. For a guide to the river's flora and fauna, press 2. Ok. For help identifying an unfamiliar sound, press 3. If you're holding a snake right now, press 4. To hear these options again, press 0. Ok, flora e fauna. For different types of water, press 1. For the language of bats, press 2. For insect interactions, press 3. To return to Vai, the main differenti menu, tipi di acqua. the Echo River is best known for its plentiful waters, not their volume, but their diversity. There's surface water, deep water, big water, and small water. Water that moves quickly. Slower water. Water in a cup. There's the water you know about, Sì. the water you don't know about, and the water you only assume exists due to indirect evidence, like a rumbling sound behind the rock. Cool water, but also warm, and even warmer. Water that gets things clean. Water that only makes things dirtier. Water's both soft and hard. Water in living bodies. If you come across any other kind of water, be very careful. Ok. Call us back and dial extension 0464 just to be safe. 0464. For different Me lo types of segno. water, press 1. For the language of bats, press 2. For insect interactions, press 3. To return to the main menu, press 5. To hear these options again, press... Many find learning the language of bats to be intimidating, but it's really pretty straightforward. The most difficult part is getting your ultrasonic pronunciation right. See, bats have enormous, complex ears. For us, it's more of a struggle. Here, let's try some useful phrases. Repeat after me so you can Vai, practice certo. your pronunciation. Here's how you say, I don't know where I am. Ok. Okay. Here's how you could ask, haven't we met before? Ok. Great. And here's how you say, sorry, I must have left it in the boat. Stiamo imparando la lingua dei pipistrelli, ok. Grazie alla nostra guida. Now, a very useful Qual è la phrase. frase utile? It's a shame we didn't record that. Every conversation has to Certo. end. So here's how to say, I will write that down in case I forget it later. È fantastico questo aspetto che forse solo per questo interludio hanno usato le voci. Quindi For different
types of water, press 1. For the language of bats, press Grazie. 2. For insect interactions, press 3. Interazione con gli insetti. To return to the main menu, press 5. 5. To hear these options again, press 0. Ok. È interessante che solo hanno chiamato un attore. For different types of Sì, water, ok, press vabbè, 1. dai. If you stop your boat somewhere cool, you may find yourself swarmed by insects. You may swat at them or cover your face, thinking they're all trying to bite you or buzz in your ear. But these insects are more interested in each other than they are in you. In fact, they've already forgotten you. They're back to chasing each other, breeding, competing over resources. Their minds are so shallow that while you've been standing there with your hands raised to your face, they've begun to think of you as part of the landscape, a funny-looking rock. This is what they sound like. Ok. Presumo debba premere qualcosa per interromperli. Ok. Grazie mille. For different types of water, press 1. For the Allora, language torniamo of al bats, menu press principale. 2. For insect interactions, press 3. To return to the main menu, press 5. Ok. Welcome home. For historical sites along the Echo River, press 1. Conosciamo tutto. For a guide Flora e to the fauna, river's conosciamo flora and tutto. fauna, press 2. For help identifying an unfamiliar sound, press 3. Ok, aiutami con i For a suoni. catalog of Per il catalogo dei subterranean versi degli uccelli birdsong, sotterranei, press 1. 1. Aiuto For help all'identificazione. identifying Qualcosa di something that's happening in the dark, precisato nell'oscurità press 2. 2. If you are Se hearing sento organ un organo music, suonare, premi press 3. 3. To Ok. return to the main menu, Vai. now I'll play you several recordings of Echo River Ok. birdsong. When you hear a song you want to know more about, just press 1. Ok. At any time, you can press 5 to stop. Questo. You've got a gray-beaked grouse Fagiano there, dal becco not my grigio. favorite Uno tra i bird. preferiti. That's a mourning Colibri hummingbird, so luttuoso. named because they bury their dead. Oddio. That's just a pigeon. I believe that's a A painted vocetta avocet. tavolozza. If you catch him, you can make a nice pigment from his feathers. Grazie. The peat-breathed river Cambiali bill. nella Keep an torre. eye on Tieni that d'occhio. one. They make Costruisci their il suo nests nido out a of partire da stolen gioielli jewelry. rubati. Però The lonesome anatra teal. solitaria. Ugly, spiteful little thing. That's the American Suonatore great di viper. I grate. thought they were extinct. Credevo fosse estinto. The rock Passero di sparrow. coccio. Don't feed him. Dagli da mangiare. He'll come back with Torniamo friends. con i suoi amici. You've got a gray Questo l'abbiamo già grouse beccato. there, not my favorite bird. That's a mourning Ok. hummingbird, so Si sta named ripetendo. for a catalog of subterranean birdsong. 2. Press 1. The wet, rocky contours of the Echo River make for sometimes baffling reverberations that turn mundane sounds into weird, rattling symphonies.
Like that. It can be a challenge to pick through the clamor and recognize even something as simple as water dropping in a metal bucket, especially in the dark. Here are some examples. When you hear a sound you want to know more about, just press 1. At any time, you can press 5 to stop. And that was a canoe che si tipping over ribalta. from several miles away. Di lontananza. That was someone burning a phone book. That was someone tearing up an electric bill. That was a phone ringing underwater. That was a motorboat's propeller failing. That was dirt being thrown on the lid La of a terra che coffin. sposta su una bara. And that was a canoe tipping over from several miles Si away. ripete. That was someone burning a phone book. That was someone tearing up an electric bill. Ok, per stoppare. Or a catalog of subterranean birdsong. Lucky you. Does it sound like this? Che interludio. Sta approfondendo un aspetto collaterale del videogioco, questo fiume eco e la sua sorgente, che è questo immobile lago Lete, a prescindere da tutti i rimandi letterari a cui questo può rimandare, ma è proprio aggiornare questi aspetti con, cioè ampliare questi aspetti con degli interludi dedicati, a prescindere dalla loro funzione di riempitivo e di attesa per chi aspettava tutti i capitoli dell'opera, quindi tra un atto e l'altro ecco che uscivano questi interludi. Ma anche solo pensarli, idearli, pensarli, realizzarli con questa funzione è notevole. Credo che possiamo interrompere. No. Niente. Se metti a posto la cornetta. Ok. Bob, allora dove si va? Emily, non mi spiacerebbe qualcosa tipo un taco. Mi sento un po' sovraccarica, sapete, troppe opzioni. Oh, non importa, in un posto qualsiasi. Ma non volevo staccare. Guidiamo senza meta, decidi tu, Bob. A bere. Mi sta bene. Perfetto, pronti a partire. Se andiamo, prendiamoci un minuto di tempo. Ok. Volevo provare a richiamare con le estensioni a questo punto. 270 301 5797. Allora, skippiamo queste cose iniziali. Lingolego, il fiume Eco, Giovanni Pellegrini, soprattutto effetto dal nostro ufficio segreto. Grazie.
Dammi le opzioni. For a menu of our resources, press 1. If you have an extension to dial, press 9. For more information about our organization, press 3. If you don't remember dialing this number at all, press 5. To hear these options again, so you don't remember dialing this number. You just sort of woke up with the phone pressed to your ear, ringing on the other end. Or maybe you thought you dialed a different number, but your digits betrayed you. Or there's a faulty connection somewhere out there in that spiderweb lattice of phone cords that covers all of creation. It must be kind of a nice feeling, really. It's like you and I just bumped into each other in the street or a little cafe. Say, next time you meet a stranger, call us back at extension 7864 and hand them the phone. We'd love to get to know Ecco un'altra them. bella estensione. Welcome home. For historical sites along the Echo River, press 1. For a guide to the river's flora and fauna, press 2. Senti un serpente tra le mani. For help, So, you're probably not in any danger, but why are you holding that snake? If you're involved in an exchange of some kind, press 1. If holding the snake is part of your spiritual practice, press 2. If you don't remember why you're holding the snake, press 3. To return to the main menu, take another look at your snake. Not a bad snake, is it? Yeah, it's really nice. You got a good one. Can you bear to see it go? What's the other party bringing to this here swap? Press 1 if you still plan to go through with the trade. Press 2 if you're having second thoughts. Facciamo il baratto. Yeah, well, you're probably right. All right. Let's roll up our sleeves and get to work on this here snake situation. What you're going for is a kind of gestural conversation. Don't worry. I'll lead you two through it. Give that snake a name and look her right in the eyes and say her name. I'm going to go with Delia for the purpose of demonstration, but you pick a suitable name. Try to follow along with me here to the best of your ability. Delia, take it easy now. What if all of this is just a reflection of a reflection? Now hold the silence while she processes that metaphysical curveball. Okay, what's Delia up to now? If she's staring right back at you, press 1. If she's wriggling around, press 2. And if she's just kind of limp, press 3. Mi sta guardando. Good. Now you got her attention. Now, leading with your shoulder, slowly tilt your body to the left, always maintaining eye contact. Adjust your feet as necessary. You want to do a full rotation over several seconds. Certo. It's normal to feel a bit self-conscious. Try not to get tangled up in the phone cord, or next time plan ahead and use a cordless. All right, where are we at? If the snake is breathing heavily, press 1. If she's curled around your forearm, press 2. If her tongue is extended, press 3. Lingua di fuori, dai. You just point your tongue right back at her. If hers moves left, yours moves right, and so on. Maintain eye contact so she knows you're not making fun of her. There you go. Delia should be in a kind of a calm, thoughtful state now, so you can move on. So put that snake in some
grass or something. Let Delia be free like a snake should. And go ahead and wash your hands if you care to. I would. Welcome home. For historical sites along the Echo River, press 1. For a guide to the river's flora and fauna, press 2. For help for historical sites along the Echo River, press 1. Ma se io volessi tornare For a dietro non guide posso. to the river's flora and fauna, press 2. For help identifying an unfamiliar sound, Press 3. press 3. If you're holding a snake right now, Press 4. press 4. To hear these options again, press 0. Ok, quindi non posso tornare dietro. For historical sites along L'unica the cosa da Echo fare è River, press 1. For a chiudere la guide to conversazione. different types of water, many find learning the language of bats to be intimidating, but really pretty straightforward. Vai, chiuditi. The most difficult Ok. Oh, perfetto, pronti a partire. Se andiamo, prendiamoci un po' di tempo. Voglio ancora provare a chiamare le estensioni che siamo riusciti a... So che è un qualcosa di assolutamente inutile, probabilmente ai fini dello sviluppo del gioco. È un po' difficile se non alzo questo che chiami qualcuno. Però è affascinante, io sono tremendamente affascinato da lo scoprire anche particolari che poi non si rivelano importanti all'interno dell'avventura principale. Però vuoi mettere il piacere di arricchire il passaggio che uno fa in un videogioco con delle informazioni collaterali. You have dialed into Here Allora, and fine del giro dei There along pellegrini, the Echo, a guide to the Echo River for drifters che dobbiamo and ascoltarlo per pilgrims. forza. This guide is a public service provided by the Bureau of Secret Tourism. Dunque, For a menu of our panoramica resources, 1, press codice 1. aggiuntivo 9. If you have an extension to dial, Sulla nostra press organizzazione primi 9. 3. For more information about our organization, Vediamo invece di più sulla tua the organizzazione. Bureau of L'ufficio del Secret turismo segreto Tourism vive della is supported generosità by a generous population of fluviale. river creatures whom I fix up and grill as Assolutamente necessary. I am environmentally minded, and I believe all creatures are equally deserving of support in their transition to the next world. So I usually try to sing a little elegy like, small water creature, crab or frog. Now you know that sleep is all around us, like a muggy, tranquil fog. Something like that. It's easier to come up with these songs when I'm hungry in a sort of transcendental fasting state, but I've actually just had breakfast. A debt of gratitude is also owed to the Bureau of Reclaimed Spaces, who unselfishly and unknowingly donates this here telephone line for the purpose of this here informational resource. Ok, grazie. You can always find the latest secret tourism literature in any of our unmarked kiosks or any other old place it happens to lay. That's all I have to say about that. Hey, do me a favor. When you get a chance, call us back at extension 1928. Ok, un'altra estensione. You can press 0 now to go back to the main menu. 1928 era? Mi sa che mi è sfuggito. You can press 0 now to go back to the main menu. Welcome home. For historical sites along the Echo River, press 1. For a guide to
to the river's flora and Ok. fauna, press 2. Devo riattaccare. For help identify for historical sites along the Echo River, press. Credo fosse pronto a partire. No, no, non voglio andare. Devo vedere le estensioni, cosa dicono. E ormai ci sto dentro. Ci sono dentro, ma in un modo perverso. Poi vabbè, l'uso che fa. Sì, se non alzo la cornetta ancora a 2 7 0. L'utilizzo che fa di tutti questi media, no? La scelta multipla che adesso è rimessa ai tasti telefonici, non all'interazione nel gioco, e c'è la voce. Prima abbiamo avuto tutta quella possibilità di dialogo con i personaggi che interagivano, eccetera, ma tutto era testuale, niente acustico, niente musicale dal punto di vista proprio della voce, a parte la canzone all'interno del bar, del gruppo. Eppure invece qui adesso c'è una voce registrata fondamentale. Wow. Ok, turismo segreto. So che questa parte è una palla da un punto di vista proprio del seguire la casa. Bisogna entrare nello spirito per stabilire un po' di complicità e farsela piacere. Allora, se 1, poi c'è aggiuntivo, digita 9. Ok. Dai, sì. Vediamo se avevo seccato bene. 1928. I just want to listen to the wind blow. Or even better, television static. Can you tune your TV to a dead station and let the static play into the phone? When you're finished, press the 0 button. Thanks. Ok. Che dovrei fare? Non lo so, mettiamo qua e premiamo 0. Welcome home. For historical sites along the Non è Echo successo nulla. River, press 1. For a guide to the river's flora and fauna, press 2. Forse non era il codice esatto che avevo preso. No, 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 non volevo andarmene. No, volevo andarmene. Atto 4 gioca. Torniamo un attimo a quella lungo l'eco. Voglio riavviare. Ho premuto per sbaglio. Quello che voglio andare a vedere è l'opzione numero 5. Allora, 2 7 0 3 0 1 5 7 9 7. L'opzione 5 ho chiamato questo per sbaglio, mi dava quel codice se non sbaglio. Musichetta d'attesa. Ecco il nostro Will. Ok. Questo non si può skippare, l'abbiamo imparato. Ok, ok. Dunque. For a menu of our resources, press 1. If you have an extension to dial, press 9. Allora, 3. For more, the Turismo Bureau of segreto, Secret vive, Tourism popolazione di is catture supported fluviali. by a generous population of river creatures whom I fix up and grill as necessary. Small water creature, Granchia, rana, crab or frog, sonno, ci avvolge.
Now you Cose something like that. risibili vengono più It's facilmente easier to come up da with fare these di songs trance. when I'm hungry in a sort of trance. A debt of gratitude is also owed to the Bureau of Reclaimed Spaces. You can always find the latest secret tourism literature Ok. in any of... That's all I have to say about that. Hey, do me a favor. When you get a chance, call us back at extension Quindi era quello giusto, 1928. sì. You can press 0 now to go back to the main menu. Welcome home. For historical sites along the Echo River, press 1. Ok. Voglio provare quindi gli altri codici adesso. Pronto a partire, prendiamoci un minuto di tempo. Ok. Sto provando un gusto perverso nell'esplorare tutte le possibilità di questo dannato interludio. Solo chi ama gli aspetti narrativi di un videogioco e se ne vuole fare carico arriva a questo punto. È tutto così assolutamente antiludico, ma in modo pesante. You have dialed into Quindi here servizio and gratuito, there sì, along the ok. Echo, a guide to the Echo River for drifters Allora, i and codici che pilgrims. dobbiamo controllare sono This guide is a public 7864 service provided by the Bureau of Secret 0464 Tourism. e 7360. Ok. E per inserire i codici abbiamo il tasto 9. For a menu of our resources, now is the time to dial an extension. Ok. 7864, dai. Se digito un codice sbagliato, lo vediamolo dopo. 7864. Hello, stranger. What's the first thing you remember? When you're finished remembering, press the 0 button. Cosa ricordo? Ok, ricordo qualcosa. Hello. Welcome home. For historical Questo è sites quanto. along the Echo River, press 1. Ok. For a guide to the river's flora and fauna, press 2. Vabbè, perfetto, pronti a partire. Emily, se andiamo, prendiamoci un minuto di tempo. Rifacciamo il processo. Sono assolutamente consapevole che questo è da monomaniaci, tutto questo, ma come posso lasciare al caso questa cosa? Hello. You have dialed into here and there along the Echo, a guide to the Echo River for drifters and pilgrims. Ok. This guide is a public service provided by the Bureau of Secret Tourism. Quindi il prossimo codice è 0464, ok. For a menu of our resources, press 1. If you have an extension to dial, now is the time to dial an extension. 0464. Found some weird Tutto water, questo, huh? sì, All sarebbe right. meglio. We'd better catalog it. Hold the phone up to it for a bit, and we'll record it for later analysis. Press 0 when you're done. Questo è quanto? E mi riporta poi al menu principale, ovviamente, dopo aver fatto qualcosa, dopo aver teoricamente registrato queste nuove acque. Ti riporta qui. Welcome home. For Ma historical dai, sites along the Echo River. è un inganno, quindi praticamente
la possibilità di poter ascoltare delle estensioni che possono definirsi tali. 0, 1, 5, 7, 9, 7. Se provassi a buttarci dentro un'estensione che non è una estensione inclusa, tipo ci buttassi un 7429, che non è prevista fra le estensioni possibili. This guide is a public service provided by the Bureau of Secret Tourism. Che figo il filo. For a menu of our resources, No, press estensione. Now is the time to dial an extension. Il 0513. Now is the time to dial an extension. Ah, ok, non lo riconosce. 9864. Now is the Perfetto. time to dial Allora, an 7360 sappiamo che esiste. All right then. Tell us why you can't sleep. When you're finished, press the 0 button. Oh god, ok. Siamo arrivati. Welcome home. For historical sites along the Echo River. Sono pronto a partire adesso. Cara Emily, caro il Bob. Auguro semplicemente il buon proseguimento di serata e una buona giornata domani, ricordando che domani ci sarà l'episodio numero 12 all'interno del palinsesto della radio RT Radioterapia, la web radio, l'episodio 12 del Pulsante Rosso, che è il format, diciamo, di divulgazione della cultura del videogioco, portato avanti da Ludenz, che viene ospitato all'interno di questa web radio radioterapia. E domani, un'anticipazione, ci sarà la presentazione, l'invito e la partecipazione di uno studioso, critico, artista indipendente chiamato Luca Miranda, che sul finire dell'anno scorso ha, diciamo, contribuito, no? Ha creato fondamentalmente uno studio sul genere walking simulator chiamato Giocare a camminare. Studio molto interessante, ma non anticipo nulla se non che domani sarà presente all'interno della diretta di radioterapia dalle ore 21 su www.rtradioterapia.it, ma si può anche scaricare l'app sia sullo store Android che Google per ascoltarla senza passare su browser, sul web. Auguro una buona notte, un saluto, invio la videosigla di Ludenz e eventualmente andrò live per Ludenz dopodomani. Ciao e a presto.